inhlokondaba sanikwa Quest for holiness. ukuthi isilangazelele ubungcwele, Quest for holiness. ukulangazelela ubungcwele. Mfundisi tolo abavulavula hi mhaka ya ku ri be like the Father. Umfundisi bekakhuluma ngokuthi kwamele sifane nobaba. Amen. Hallelujah. A ri swin'we ne? Sisasonke. Ni byela ku swi nga endleka ni nga rhasi, Kuyenzeka ukuthi angarasi. mara ni ta pfumelela mo loko kwetsima ku ri a vulavula hi nomo wa mina. Uyovumela umoya oyingcwele ukuthi akhulume ngomlomo wakhe. Loko a ni tlakula ku ri ni rhasa ni ta rhasa. Uma kamphakamisa ukuthi arasi uzorasa. Amen. Hallelujah. Ku na mhaka leyi ni nga yi kuma loko na ndhawu wa Xikwembu va karhi va dyondzisa. Kunolunye udaba engeke ngaliphawula ngalithola lapho uma sekasifundisa. So ka madyambu ya siku ra namuntlha Namhlanje ebusuku ni veke nhlokomhaka ntsongo ubeka inhlokondaba encane leyi yi vulavulaka hi mhaka ya ku eyibulelang ka taba ya hore purpose driven holiness. Purpose driven holiness. ubungcwele lobu obuphusha ukulunga. Hallelujah. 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 Mi nga chavisiwi hi nhlokomhaka. Ningathuswa inhlokondaba. Mara ku na timhaka leti hi lavaka ku ri hi ta vulavula hi tona kumbe ku ri hi ta dyondza hi tona. Khona le taba ile re tshwanetse re ithute ka yona. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Purpose Purpose driven holiness. elor iphusha ki bukhwetha. Amen. Amen. Hi minkarhi yo tala munhu la nga kusuhana na mina i mfundhisi Rob Chauke. Nako e ngata motho lo ro gaufi le bona ke moruti Rob. Va kota ku ni vona ni enjoy ku ni ka nhlokomhaka loko ni dyondzisa. O itshina ba mmona a itshine ka o tsamaya a nya ditlhokotaba. Hallelujah. Hallelujah. So ni ka madyambu ya siku ra namuntlha Le legone hi lava ku ri hi ya dyondza mina na ke n'wina. nyaka gore re ithuta nna le wena. Hi dyondza hi xikongomelo Re di ithute ka tabagolo lexi xi yaka eka ku kwetsima. ke di yang o hlwekeng. Tolo mfundhisi va vulavule ngopfu hi ku kwetsima. Maabane moruti o boletse ka o hlweka. Hallelujah. Hallelujah. Tshemba ku ri mhaka leyi fike kahle a tindleveni ta hina. Tshepa gore taba e fitlhe ha botse mo ditlhong Ha tsa swi rena. twisisa ku ri xikwembu xa hina xi Ra kwetsimile. kwisisa gore modimo wa rena ko o Xi hlwekileng. lava ku ri na hina hi O kwetsima tlhoka lo re le rena re phatlhe leswaku hi ta kota ku va na vuxaka na xona. gore re be le bogwerana le yena. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. 1 John chapter 3 verse 3. 1 John chapter 3 verse 3. Kombela lava nga yi kuma va ta hi hlayela yona. Ba ba lori ba itshwere ba tlo re balela yona. Jesus. Ya i tlangisa sweswo swi nga rhasi swi bela hansi. Thank you, Jesus. Bela hansi swinene. 1 John chapter 3 verse 3. Yes. 1 John. Ai pfunananeni vazalwana ai 1 pfunananeni. John chapter 3 verse 3. un'wana ni un'wana loyi a n'wi tshembaka u tihlayisa a tshama a tengile tanihileswi yena a tengeke. Hi yona. Translation yin'wana. Any translation? Ya va active mfundisi. And all who have this eager expectation will keep themselves pure, just as he is pure. Which translation is that one? NLT. Yin'wana translation? Ai hlayeni mi nga chavi. Masifundeni singasa. Yes. Thank you. All right. Philippians Ncwadi kaBafilipi chapter number 4 verse 8. chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely,
whatever things are of good report, if there's any virtue and if there's anything praiseworthy, meditate on these things. Amen. Hallelujah. Ngati mic ti tele la kaya man. Ai veni free. Ngathi amamayika maningi la ekhaya masikhululekeni. A ndzi tsakela ku ri mfundhisi va tsutsuma hala ku tirha mina na vona. Eku heteleleni vamakwerhu, hinkwaswo leswi nga ntiyiso, hinkwaswo leswi chavisekaka, hinkwaswo leswi lulameke, hinkwaswo leswi tengeke, hinkwaswo leswi tsakisaka, hinkwaswo leswi khensekaka, ni loko ku ri ni swin'wana leswi nga ni vunene kumbe ku dzineka, swilo leswi hinkwaswo tshamani mi ri karhi mi swi anakanya. Thank you. Ana ni mfundhisi hi ta tirha Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hallelujah. Haleluya le ndzhaku. Hallelujah muva. Amen le ndzhaku. Amen ngasemuva. Xikwembu xi hi endla hi tintswalo. uNkulunkulu Maxaka ya mina bakithi laha hi nga hlaya kona rito ra Xikwembu la safunda khona izwi kaNkulunkulu ri hi kombisa hi timhaka ta ku tenga. lisibonisa ngodaba lobungcwele Ku ri munhu un'wana na un'wana ukuthi wonke umuntu loyi a nga na ku tshemba loku, lo onokuthemba lokhu loko hi nga nikiwa kona hi Yesu, lo sanikwa khona ngoYesu i fanele a ti basisa kwamele azingcwelise hikuva na yena Yesu lo wa hina njengoba naye lo Yesu wethu u basile kumbe u tengile. ungcwele naye. Thank you Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ni lava ku ya famba laha mfundhisi kumbe ni ya teka laha mfundhisi va nga gimeta kona then ni yisa mahlweni. Ngifuna ukuqhubeka la mfundisi ayeke khona izolo. A ni lava ku sungula timhaka tin'wana. Angifuni ukuqala enye indaba. Twanani mfundhisi tolo hi va twini loko va ku ri Izwana umfundisi mzwili izolo ethi antempeleni etempeleni tempele a yi avanyisiwile hi swigava swinharhu. itempele beyihlukaniswe ngegaba ezintathu. A ku ri na the outer court Bekuna le yasemuva the outer court. and then ku va na the holy place, Nale indawo engcwele. ku va na the holy of the holies. Le engcwele ngobungcwele. Hallelujah. I've got the revelation Nginaso isambulo aka mhaka ya the holy of the holies. ngaleyo ndaba yobungcwele bobungcwele. Bibele yi byela ku ri muprista lonkulu iBhayibheli lithi umpristi omkhulu ku nga ri muprista ntsena kungasi umpristi kuphela. mara muprista lonkulu Umpristi omkhulu loko a fanele a ya nghena uma sekomela ngena a vukwetsimeli bya vukwetsimisi. ebungcweleni bobungcwele. Loko muprista lonkulu Uma umpristi omkhulu a fanele a ya nghena sekomela ngena evukwetsimeli bya vukwetsimisi, ebungcweleni bobungcwele a bohiwa ntambu bekomele bambopha intambo a ri na matloko bekanamatloka leswaku ri ku ta twakala huwa, ukuthi kuzwakali irasi leswaku ri wa ha hanya na. ukuthi usaphila yini. A ti ri tindlela ta ku n'wi axara. bekuyindlela zokumashara. Haleluya. Hallelujah. A axariwa hi vavanuna beasharwa lava a insizwa va ta khoma ntambu lezi bebazobamba ku vona intambo leswaku ri wanuna lowu wa hlayiseka. ukubona ukuthi le nsizwa yakhuseleka. Loko a karhi a hisa magandlelo uma sala a ri endzeni kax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 a
yingisela matloko bebazomamela va matloko swi twa ku ri muprista wa hina bese ukuthi umprista wa ha wethu ri kona usasekhona wa ha hanya usaphila hi ku twa matloko. ngokuzwa matloko. Hallelujah. Hallelujah. They were ushering him, Bebamashara va n'wi pfumelela bamvumela a nghena evukwetsemelweni engene ebungcweleni bya vukwetsemisisi, ngobungcwele va n'wi obudlulisisi pfumelela a bamvumela hisa magandlelo, asise a va na ihlabelo vuxaka na abe Xikwembu. Hi leswi a swi tirhisa swona. iloko ibo Kambe basebenza khona namuntlha namhlanje someone else omunye umuntu is ushering us uyasi-ashara thina to the holy of the holies. ukufika ebungcweleni bobungcwele. Someone else Omunye umuntu is ushering us uyasi-ashara to the holy of the holies. ukufika And ebungcweleni his bobungcwele. name is igama the lakhe Holy Spirit. umoya The ongcwele. Holy Spirit is ushering us Umoya ongcwele into the uyaphila holy of the holies ukufika so ebungcweleni that we can bobungcwele have a good relationship ukuthi sibe ne-relationship ekahle with the Father. nobaba. That is the work of the Holy Spirit. Lo msebenzi umoya ongcwele.
wa hi ashara molo kwetsima uyasihambisa sihole loko hina hi khongela uma sesikhuleka molo kwetsima wa hi ashara. uma ungcwele uhamba nathi asihole. Romans chapter 8 Romans chapter 8 verse number, verse 26 it says likewise ithi njengoba the kunjalo Holy Spirit umoya engcwele he prays for us, he warapele intercedes for us warirapele with the groanings that cannot be answered. He is the one. yena moya omkhetho Wa hi nghenisa vukonweni. wa ri tsamayisa bogone Thank you, Holy Spirit. I feel that you are in this place. re leboga modimo Molo kwetsima u kona. moya omkhetho wa ona A ni ku Dawudi a re kgone o na n'wi twa ku ri u kona molo ke a kwetsima moka gore o ona ku lunghisa gore timhaka a lokise taba evuton'wini bya mina, mo dipofilong ku ba lunghisa gore timhaka a lokise taba evuton'wini bya gore n'wina, a le bophelong ku ba gago endla munhu wo antswa, gore a ntseye ku motho cinca mokaone vutomi bya a n'wina. tšhentšha bophelo baka We all need God. ka fela rena ra mo hloka modimo We all need God. re hloka modimo ka fela rena We all need re God. hloka modimo ka fela rena We all need His power. re nyaka tlhoka matla We hae all need His glory. re nyaka We all gana need to enter into His re presence. tshwanetse gore re tsene We bogodimo all need to bae have a good relationship re with the tshwanetse Father. gore re be le bogwerane ba bo botse le modimo Be like the Father. e tshwanang le baba Ha n'wi dinga lowa matimba ra hinkwawo. mo hloka o leng matla Hi otlhe dinga xikwembu eka ntirho wun'wana na wun'wana re dinga re nita modimo lowu hi wu endlaka. mo mmerekong o mongwe le o mongwe re o diang Twanani 2 Timothy chapter 2 verse 21. e kwang 2 Timothy chapter 2 verse A va hi 21 hlayeli yona van'wana. 2 Timothy chapter 2 verse 21 a va ri valeleng Yes. thank you Jesus Hallelujah. hallelujah Hallelujah. hallelujah 2 Timothy. Yeah. hikokwalaho loko munhu a basisa eka swilo leswintsongo u ta va xibye xo tirha leswikulu lexi hlawulekeke ni ku pfuna n'wini wa yindlu xi yimele ku tirha ntirho wihi na wihi lowunene. Loko hi lava ku experience mo ni vulavula mhaka leyi. ge lo re nyaka experience e re ke bolele taba e Loko ni sungula nti a ni tangela ku ta performa. ke thoma ke rile a ka tla mo o He perform Pastor Chuma loko hi lava ku vona xikwembu aka level yin'wana. ge re lo nyaka o bona modimo ka level e nngwe moruti tuma Amen. Loko hi lava ku hi ti lunghisela ntirho un'wana na un'wana ge lo re itukisetša mmereko o mongwe le o mongwe lowu xikwembu xi lavaka ku wu endla. o lo re modimo Swi nyaka o le ka dira. hina hi Pastor Chauke go rena pastor Chauke ku ri hina hi ti positiona njhani aka xona xikwembu lexi. go rena re ipea kae mo go modimong o Hello. hallo Hello. Hallelujah. Hello. hallelujah Timhaka leti ti le ka mina na n'wina. taba e go nna le wena Mani Chauke timhaka leti le ka mina na n'wina. mme moruti Chauke taba e go nna le wena Mo ni vulavulanyana mhaka yin'wana yintsongo. e ra bolele taba e nngwe e nyane Ni nga xerheliwa hi wun'wana wa makwenu wa mina a yi ka graduation. a e fileng ke o mongwe wa bana Se hi hleke ngopfu na mhani layani hi jokinyana leyi. Kombela ku mi nyika yona. ba thabela go le mme bona le mme Sweswi mi nga tshama mi nge ti tani ne. le ditimo le bjang I don't take you for granted. a ke le tšeele fase Mi ntwini? ke le Kana ku vulavula na n'wina. ke nyaka go bolela le lena Kambe ministry hi ku vulavula ni vulavula na n'wina mulavuri. ministri wa ka ko o bolela I le don't wena take you for granted. a ke tšeele fase Ku na vanhu lava xikwembu favor ya xikwembu yi nga xiyimo xa le henhla evuton'wini bya vona. kunabantu ifeva kankulunkulu iphezu kwabo kweempilo zabo Se ku twanyana anointing munhu a twanyana matimba. ukuzwa i-anointing inyani Se munhu u sungula ku rhwala makatla. umuntu uyazikhukhubeza Ku na vanhu lava xikwembu xi tirhaka hi vona xi vulavulaka hi vona. kunabantu unkulunkulu akhuluma ngabo asebenze ngabo So loko mi tshame hi ndlela yo so, uma senihlezi ngale ndlela na swi tiva ku ri you are the beloved of the Lord. ngiyazi ukuthi niyithando zikankulunkulu Yes. So ni nge mi take for granted. angikwazi ukunithathele phansi Loko mi ni vona ni yime lani, uma seningibona mi ngime lana languteni mi nga chavi, khululekani, feelani free. A khululekani ni lava ku mi niphele. intimidate. Loko mi ni vona ni yime laha, uma senimbona mme ku la komba ku ri na mi i considera, ukubonisa ukuthi ku komba ku uyaqoza ri ni value wa ntirho lowu. ukuthi uyakwazi ukubona lo msebenzi I gave myself enough time. wazinikeza isikhathi esiningi senele I gave myself enough time wazinikeza isikhathi to esanele prepare for this work. ukuthi alungisele lo msebenzi haleluya A hi ngo hi mavoko hinkwenu ka hina. masithi isandla
sonke Because ni lava ku ri xikwembu leswi swi lavaka ku swi endla laha kerekeni leyi. njengoba ngifuna lokhu uNkulunkulu afuna ukwenza la Ni ebandleni nga xi tsandzekisi Xikwembu. singamhlulekisi uNkulunkulu Xikwembu loko ku ri ku xi lava ku dilivhara vanhu. uma uNkulunkulu afuna ukudilivara A xi va abantu dilivhara. akabakhulule Xikwembu loko ku ri ku xi lava ku tlakusa vanhu. uma sekafuna ukuphakamisa A abantu xi va tlakusi. akabaphakamise Xikwembu loko ku ri ku xi lava ku horisa vanhu. makafuna ukupholisa A xi abantu va horisa. akabapholise I ri kona kwalo. sikhona la Under this anointing. phansi kwalelo Kuna khona matimba. kunamandla Alright, matanda ku ta mi byela ku yini? nakafuna ukusitshela ukuthi Ku na madokodela kwala xikarhini ka hina. kunamadokotela phakathi wethu odokotela Ku na tiloyara. amaloya Magistrate va kona. magistrate bakhona Ku na swiyimo hi ku hambanahambana la. kunezimo ngokuhluka kwazo omunye wamaprofesa bekatshela laba bebagraduate Se yi va byela ku ri mavona matiti va tihuku le makaya. niyazazi inkukhu ngasemakhaya Se huku yo tshikela tanda rin'we. if inkukhu ifukamele Yi ta bahuwa yin'wana ta twa ku kwa. iyeshaya enye irasi Hi tanda rin'we iqanda ntsena. lilodwa nje Ku ri na huku leyi nga na matandza lamo tala yi lo ma fukamela yi lo hwini. kunenkukhu le efukamela amaqanda amaningi Vo tala ithulile. Senkom. abaningani A kakaze small achievement is too dangerous. ukuthi wena uphumelele kancane nje Eku kungozi kumanyana swin'waninyana swintsongo. ngokuthola Mi ta okuncane twa munhu a bahuwa yin'wana yikulukumba ngopfu. rase kakhulu Yi ta raseliwa ngopfu. yosirasela kakhulu Just a small achievement. ukuthola nje inzuzo Kuna encane vanhu lava nga achieve swilo leswikulukumba. kunabantu abathole izinto eziningi ezinkulu A hi tshikeni teto. masikuyekeni lokho Purpose, drive and holiness. le isizathu or inhloso lephushwa umoya engcwele Kuna mhaka yin'wana ni ti nyiketela ngopfu ku dyondza. kunelunye udaba mina ngizinikele ukuthi ngifunde Another great man of God taught me something. omunye wensizwe ezinkulu zikaNkulunkulu Ma swi vona ku ri hi tshama njhani la? ngiyabona ukuthi sihlezi Ma kanjani va vona vakhegulu lava? ngiyabona abogogo Ma laba va vona apostoli na mani va ngiyabona apostoli? apostoli noma apostoli A hi mina ni vulaka leswi no swi khota. mina ngikhuluma lokho Xivulavuri xin'wana xi ri hi ti byela ende na mani ti byela sweswo. omunye umkhulumi uthi ukhuluma lokho nami bengizitshela lokho Ku ri loko Yesu a vuya kumbe sika hi ndlhulela misaveni. uma uyijesu abuya uma mhlambe sesidlula Ya tilweni ya vona vatswari va hina misave njhani le misaveni. sezulwini siboloku sibona abazali basibuza ukuthi nisele njani emhlabeni kwakunjani kwamele siyenze sijule sifunde kakhulu imibhalo imayiki yamsaba kakhulu ngathi phela ubhetri hayi masithi kuyibheka Kwatlisa. So atilweni ne ezulwini yafana na tintsumi. siyofana nengelosi Hallelujah. haleluya Ku nge vi na ku loyi n'wana boti ifikini n'wana boti. akusafiki ukuthi umntana kabhuti wami lo Hayi mani nga muchavisi. A mi sele njhani misaveni n'wana boti. bekuhlezi kanjani udaba wakho Emfundisi na n'wina se mi kona. umfundisi nawe sewukhona sewufikile Mara i revelation another man of God. le yisambulo esinye Hi chekeni timhaka leti hi cheka matsalwa. masikuchekeni kakhulu lokho sichekeni imibhalo. Matsalwa ma ri yini? ukuthi imibhalo ithini Yafana na tintsumi. siyofana nengelosi Yafana na tintsumi. siyofana nengelosi Hikuva se hi ta va hi hambele miri wun'wana. njengoba sesigqoke omunye umzimba A hi nga hafi. asikwazi ukufa So a ni tivi ku ri hi to va hi fanana hinkwenu na. angazi ukuthi siyofana sonke yini A hi ti tshikeni toleha. masikuyekeni lokho Amen. haleluya Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. unkulunkulu asisiza sibusise Purpose. isizathu inhloso Loko ni vulavula timhaka leti ne. uma sekakhuluma lolu daba A ni la ku komba ku ri bekafuna ukukhombisa ukuthi salvation ya mina na n'wina yi planiwe khale. Bapfuneni. Before misava yi va kona. Mara salvation ya mina na n'wina was already prepared. A yi ri kona. Se lexi xi nga kona i ku va munhu a kuma rito ri pfuxa something. Hallelujah. Loko se mi amukele rito
mi fanele mi lava ku ri Xikwembu xi lava yini hi vutomi bya n'wina. kwamele udinga ukuthi uNkulunkulu udingani Hi ngempilo yakho. mhaka ya ku ri a mo va lani for ntsena ku va laha. Wena awulana ukuthi wena ulana kuphela. Xikwembu xi nga n'wi khomisa swona ku ri a ta swi endla. Kuna lokhu uNkulunkulu amphathise Ku na khona ukuthi akwenze. assignment leyi a faneleke a yi endla. Kunomsebenzi kwamele sikwenze. Assignment hi fanele hi yi endla. Umsebenzi kwamele Hi ku sikwenze. tshembeka maxaka ya mina. Ngokwethembeka. Hi fanele hi tirhela Xikwembu. Kwamele sisebenzele Hi uNkulunkulu. nga ri mindzuku hi ta pfuka hi nga ri Engathi kona. kusasa sizopfuka singekho. Purpose. Isizathu inhloso. Drive and holiness. Le ephusha ngobungcwele. Timhaka ta ku kwetsima Indaba zobungcwele. to va tintswalo. Kuumusa. Hi ntumbuluko hi vadyohi hinkwenu ka hina. Ngokuzalwa isidalwa siba sizizoni zonke. But the word of God, Kepha izwi kaNkulunkulu hi rona leri hi basisaka. yilo elisingcwelisayo. Se ni famba ka point. The word of God, Izwi kaNkulunkulu hi rona leri hi basisaka. yilo elisingcwelisayo. The word of God, Izwi likaNkulunkulu rito ra hi basisa. liyasingcwelisa. Ta vulavula hi swilo swinharhu Uyokhuluma ngezinto ezintathu. leswi swi hi basisaka. Lokho kusenza ukuthi sibe ngcwele. Good. Leswi swi endla ku ri hi basa. Lokho kwenza ukuthi sibe ngcwele. Number 1, Kokuqala, tsala loko ri ku wa tsala. uma ubhalabhala That is the word of God. izwi kaNkulunkulu. Rito ra Xikwembu. Izwi kaNkulunkulu. Hi ku ya hi buku ya Johana Ngokuya kwencwadi kaJohana chapter 15 verse 3. 15 verse 3. Yi ri mina na n'wina Ithi mina hi nawe basisiwa hi rito. sangcweliswa Loko hi ngezwi. tshama eritweni ra Xikwembu. Uma sesihlala ezweni Rito kaNkulunkulu. ra Xikwembu hi rona leri hi tengisaka. Izwi kaNkulunkulu yilo Rito ra elisingcwelisayo. Xikwembu ra hi hlantswa Liyasihlanza eka ku homboloka hinkwako. ngokwenza okubi konke. Eka vudyoho hinkwabyo. Ezonweni zonke. Hi hlantswiwa hi rito. Singcweliswa ngezwi. Mina na n'wina. Mina nawe. Kombela swi ka hi mamilenge ya hina hinkwenu. Masuke nisime sonke ngenyawo. Ni lava ku ri ya confessa mhaka ya ku Ngifuna ukuthi siyoconfessa sizithule. Ngemva kokuthi I am uthi yimi lo. fearfully and wonderfully made. Ngenze ngokuthusayo okuNkulunkulu. Because we have been made by the way. Sayenzwa ngezwi. I am I am fearfully fearfully and wonderfully and wonderfully made. made. I believe Xikwembu mabo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Some Hallelujah. hearts who Hallelujah. can be seated. Ningahlala phansi. Then number 1 is the weight. Ngithe kokuqala izwi. Hallelujah. Hallelujah. Rito ra hi tengisa. Izwi lisenza sibe ngcwele. Hi kota ku va na vuxaka lebyinene na Xikwembu. Sikwazi ukuba nobudlelwano obukahle noNkulunkulu. Hi kota ku famba na Xikwembu. Sikwazi ukuhamba noNkulunkulu. Hi kota ku hambana na vudyoho. Sikwazi ukuhlukana nesono. Hi ku vudyoho bya lava ku hi namarhela. Njengoba isono I masiku hinkwawo. mihla namalanga. Mara loko hi tshama eritweni. Uma sesihlala ezweni Hi kota ku basa. siyakwazi ukuba Hi ngcwele. kota ku tenga. Siyakwazi ukuba Hi ku ngcwele. ya hi rito leri hi nga ri Ngokuya hlaya. kwezwi elisifundile. Loko munhu a lava ku va xibye xa nkoka. Uma umuntu afuna ukuba yisitsha esibalulekile. A ti basise. Makazingcwelise. A hambani na swilo swa misava. Ahlukane nezinto A zomhlaba. hambani na maendlelo ya misava. Ahlukane nokwenza A komhlaba. tshami eritweni ra Xikwembu. Uhlale ezweni A kaNkulunkulu. tshami ekukhongeleni. Uhlale ekhulekeni. Number 2 is prayer. Okwesibini umthandazo. Prayer bazalwane. Umkhuleko. Hi nga andamani xikhongelo vana va mhani. Singabhekeli phansi osicekele phansi Hi umkhuleko. nga andamani xikhongelo vana va mhani. Singacekeli phansi umkhuleko. Xikhongelo xi na matimba. Umkhuleko unamandla. Xikhongelo xa cinca swiyimo. Umkhuleko uyatshintsha izimo. Xikhongelo xa cinca munhu. Umkhuleko uyatshintsha umuntu. Xikhongelo xa vantshuxa lava nga bohiwa. Uyakhulula lababoshiwe. Xikhongelo xa vahorisa lava vabyaka. Uyakhulula Lava nga le lababoshiwe. khotsweni va huma loko hi khongela. Labasiboshiwe Swilo swa baphuma lunga basikulela. emindyangwini ya hina loko hi khongela. Izinto zilunge uma sesikhuleka Tiketani emndenini. ta wa loko hi khongela. Amakhethana akhuleka uma sesikhuleka. Ya. Hallelujah. Amen. Yeah. Vana va mhani ku na timhaka laha. Bafowethu Tele kule ni ta mi ndaba tekela tona hi ku hatlisa. la. Uzosithathela zona ngokushesha. Xa vunharhu lexi hi basisaka. Kwesithathu lokusenza uba ngcwele. It's worship. Ukudumisa. It's Ukumkhonza. vulavula nakambe is Worship. xa vunharhu i ku gandela. Okwesithathu ukumkhonza. Loko ni vulavula hi timhaka ta ku
uma sekakhuluma ngendaba yokuthi atempeleni a ku ri na swidlamu swinharhu ethempeleni bekunegaba leyo ezintathu sungula hi thanksgiving lezi lokuqala sicala ngokubonga hi khensa xikwembu sibonga uNkulunkulu hi leswi xikwembu xi hi endlelaka swona kuloko asenzela hi khona khensa xikwembu sibonga loko uNkulunkulu xikwembu xi hi hanyisa uma senkulunkulu hi khensa asiphilisa xikwembu sibonga loko uNkulunkulu xikwembu xi hi nyika mintirho asinikeza hi khensa umsebenzi xikwembu sibonga loko uNkulunkulu swi endleka vuton'wini bya uma hina izinto zenzeka empilweni zethu that is thanksgiving loko ukubonga hallelujah hallelujah and thanksgiving thanksgiving opens the gate liyavula amasango so that we can enter ukuthi sikwazi ukungena so that we can be ushered ukuthi sikwazi ukuashara into the holy of the holies sifike ebungcwele so that we bobungcwele can enter ukuthi sikwazi ukufika we can enter siyakwazi ukungena to where God is ukuthi la uNkulunkulu so that we ekhona can feel ukuthi sizwe the power of God amandla so kaNkulunkulu that we can feel ukuthi the sizwe Holy Spirit umoya oyingcwele so that we can feel ukuthi sizwe God speaking to us. uNkulunkulu akhuluma nathi Worship. Worship. ukudumisa Hallelujah. hallelujah Ngiranga thanksgiving iqala ngokubonga which opens the gate. levula masango Sekuta praise. kuze ukumdumisa Praise opens the court. praise ivula amakhotha Loko seka idunisa kwalaya. uma sesibola It kusidumisa lana opens the court. iyavula amakhotha Ebi hiya mahlweni. siqhubeke sephambili Hiya xivindini xa worship. siye esibindini We go to the core of worship. ekujuleni We kokudumisa go to the core of worship. ekujuleni And kokudumisa worship and takes simworship place in the heart. sihluke sinhlizweni Worship simdumise takes place in the heart. akuhlali indawo empilweni zethu That's where kulapho loko se n'wi kambela uma sesimukhoza hi karhi hi vulavula siboloko sikhuluma hi kota ku wa hi mimongo siwe hi kota ku ngebuso wa hi mimongo siwe ngobuso hi tlakusela mavoko siphakamisa izandla hi zethu ku wa kwetsima sithi uyingcwele wa kwetsima uyingcwele wa kwetsima uyingcwele wa kwetsima uyingcwele wa kwetsima uyingcwele swilo swoleswo lokho lokho swa hi basile kuyasiyenza ukuthi sibe ngcwele swa hi basile kuyasingcwelisa hi vala vo antswa emahlweni ka siba xikwembu laba abangcono phambi kwaNkulunkulu xikwembu loko xi hi languta xa hi uNkulunkulu tsakela makasibheka uyasijabulela xikwembu loko xi hi languta xa hi uNkulunkulu tsakela makasibheka uyasijabulela xikwembu xi riliza mikateko uNkulunkulu ukhulula xikwembu xi sungula ku hi katekisa aqala ukusibusisa xikwembu xi sungula ku vonakala aqala ubonakala evuton'wini bya hina empilweni zethu xikwembu xi sungula ku cinca swilo uNkulunkulu aqala ukukhuthaza evuton'wini bya hina empilweni zethu Jesus Hallelujah. hallelujah mfundhisi tolo mfundisi izolo va vule hi ku ri hina hi ti akela khumbi hi hexe uthe thina sizakhela ibonda kombela ku vona ngokwethu mavoko lava va nga ri kona tolo namadyambu ngifuna ukubona izandla zalaba mi nga chavi bebangekuzona tlakusani mavoko lama mi nga ri kona tolo namadyambu phakamisani izandla zethu ningasabi mi kayele ngopfu naphoswa kakhulu nini mi kayele ngopfu siphose kakhulu mi kayele ngopfu siphosile amen hallelujah xivulavuri umkhulumi xi kombisa ku ri vudyoho bya hina uthi izono zethu byi aka khumbi zenza ibona a aka hina na xikwembu phakathi phambi kwethu noNkulunkulu singakwazi ukukhuluma noNkulunkulu hi nga ha koti ku twanana na xikwembu singakwazi ukumuzwa uNkulunkulu mhaka ya vudyoho bya hina ngenxa yezono zethu I want to mention some hindresses. ngifuna ukumeshela amanye amapontla Hindress number 1. isivimbo sokuqala I've got 5 of them. unezinhlanu That is disobedience. lokhu ukungamameli Loko ku ri ku matsala mi nga tlhela mi ku bracket sin. uma ubhala uzothi ubeke Because izono loko munhu a nga yingisi xikwembu uma umuntu angamameli uNkulunkulu swi n'wi yisaka ku ri a dyohela xikwembu. kumhola ukuthi yena ayosonela So uNkulunkulu hindress number 1 is disobedience. isivimbo sokuqala ukuthi ungamameli uNkulunkulu Hi laha vanhu vo tala hi fikaku hi wa kona. lana kula abantu abaningi sifika siwe khona Hi tsandzeka ku yingisela xikwembu loko xi sihluleka vulavula. ukumamela uNkulunkulu makakhuluma Ivi hina hi endla leswi timbilu ta hina ti hi byelaka swona. senze oko inhliziyo zethu Endli leswi xikwembu xi vulaka swona. singayenzi lokhu uNkulunkulu But etsho se hi khona endla leswi timbilu ta hina ti hi byelaka swona. senza lokhu inhliziyo zethu zisicelela khona uyacela ukuthi akhumule ibhaji mina ngifudumele uNkulunkulu asiza sibusise hallelujah That is hindress number 1. lesi sivimbo sokuqala
disobedience. ukungamameli uNkulunkulu. Swilo swoleswo hi swona leswi swi nga tsema vuxaka bya Sawulu na Xikwembu. Lokhu yiloku kanqamulo ubudlelwano buka Saul noNkulunkulu. Sawulu u tsandzeke ku twa Xikwembu, ku Xikwembu xi lava ku ri a endla yini. uSaul wahluleka ukumamela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufuna yenzeni. A endla leswi a vona ku ri swi tsakisa yena na tiko. Ayenze lokhu bekuvuyisa yena nezwe. Kereke a hi humeni ka swilo swa ku lava ku tsakisa vanhu. Ebandla masiphumeni izintweni A hi zokuthakisa laveni abantu. ku tsakisa Xikwembu evuton'wini bya hina. Masiqaleni uba sivuyise uThixo. Na mi byela loko wo tshama erihlweni ra Xikwembu, Kasingahlala eveni kaNkulunkulu. loko wo tshama eku gandeleni, Singahlala loko kumkhonzeni. tshama emikhongelweni, Singahlala emkhulekweni. a ku na mademoni lama nga ta tlangela la ndzeni ka kereke leyi. Akuna demoni elizohlalela la kule bandla. Hikuva vukona bya Xikwembu byi ta va byi karhi byi fambafamba. Njengoba ukhona bukaNkulunkulu Ene loko vukona bya Xikwembu byi fambafamba, uma lokhu bukhona bukaNkulunkulu buhamba. vanhu va horisiwa, Abantu bayapholisa. vanhu va deliveriwa, Abantu bayakhululwa. vanhu va ntshunxiwa. Batho Xikwembu xi ba endla leswikulukumba. Modimo a dira tse dikgolo. Xikwembu xi hi pfuna. Modimo a re thusa re tlhonolofatsa. Hindrance number 2, Sethibelo sa bobedi it's pride. ke go gogomosha. Pride, bazalwane. Go itseba go gogomosha. Pride. Pride ke moya wa modiradibi o mobe. Ga bala lentswe la Modimo. Ri hi byela ku ri Le re botsa gore Moses ku ve yena wanuna a titsongahata ngopfu evuton'wini bya yena. ebile monna o lo re na ipeya fase a ikokobetsa gagolo mo phelong ba gae. Mara i wanuna nakambe la a nga vulavula na Xikwembu face to face. Ke monna o lo re yena sala a bolela le Modimo sefatlhego le sefatlhego. I mhaka yo vava ngopfu. Ke taba e lo re bohloko gagolo. Nkarhi lowu hi hanyaka ka wona, Nako e re phelang go yona vanhu va tele ku tikukumuxa, batho ba tletse go ikgogomosha. vanhu a va yingiseli, Batho a ba theletše. vantshwa va hina a va yingiseli, Baswa ba rena ba theletše. lavakulukumba na vona a va yingiseli, Le ba bagolo le bona ba theletše. a va lavi ku twa ku ri Xikwembu xi ri A ba yini. nyake go kwa gore Modimo o Na reng. loko Xikwembu xi va tshinya a va Le ge e le yingiseli. gore Modimo wa ba discipline a ba theletše. So these are the hindrances. Tšeo ke dithibelo. Swilo leswi hi swona leswi endlaka ku ri Tšeo ke tsona di dirang vuxaka bya gore hina na Xikwembu byi nga vi kahle. bogwerano ba rena le Modimo bo seka ba loka. Loko hi fanele hi ti basisa, Ge e le gore tshwanetse re hlweke. rito ra Xikwembu ri hinkwaswo leswi nga na vunene, Dilo lentswe la Modimo le re ka fela tše e le gore di tshwere hinkwaswo leswi nga na vunene, tše e le gore di tshwere go a loka. hi laveni swona, Nko re hlokeng tšona. a hi laveni mihandzu ya Nko moya, re hlokeng dienyo tša moya. emarito man'wana a hi laveni mihandzu ya moya. Nko re hlokeng dienyo tša moya ka tsela e nngwe. Loko hi fanele hi endla swo karhi, Ge e le gore tshwanetse re die se sengwe. Xikwembu xi to swi katekisa. Modimo o tlo di tshwanolofatsa. A hi nga ti karhati A re ka se bereka ga hi boima. mhaka ku Xikwembu xi ta va xi ri kona. Ka lebaka la gore Modimo o tla ba le gona. Loko worship team mi fanele mi yimbelela, Ge e le gore worshiping team re tshwanetse a re mi nga ti lopela. karhati Le ka se tshwenye hi gagolo. mhaka ya ku ntoto wu ta va wu ri kona. Ka gore tlotlo e tlo ba e le gona. A mi nga lavi ku tsakisa Le vanhu. ka se nyake o thabiša batho. Vafundhisi loko hi fanele hi yima hi vulavula, Baruti e le gore tshwanetse re le eme a le hi nga bolela. ti karhati. Le ka se itshwenye. Mo loko kwetsima u ta hi axana, Mo mokgetho o tlo re mo aša. loko kwetsima u ta hi rhangela, Mo mokgetho o tlo re eta mo loko pele. kwetsima u ta hi nyika Mo mahungu, loko mokgetho o tlo mo re loko tshaba. kwetsima u ta hi komba O swilo, tlo re bontsha dilo mo mo loko mokgetho. kwetsima u ta tshunxa vanhu. Mo mokgetho o tlo bofolola batho. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Hallelujah. Va kona lava ntwaka Ba gona ba le gore ba nkwa. mi ngo hi mavoko loko ri ku manitwa. Le ka emisha matsogo ga lena ga le ra mokwa. Wa tiva nkarhi wun'wana loko vanhu va lo hwi i nga hleketa ku ri a ve le ku tweni kasi timhaka leti le ku dzikeni. Wa tseba nako e nngwe go bolela batho ba Nkarhi wun'wana vanhu hi nga va vona va bahuwa va tlela henhla O ka hi vona hleketa batho ku ri ba tle ku ngheneni ngopfu kasi a swi tano. O ka bona batho ba emelele ba bethe matsogo gante a ba ku selo. Vamakwerhu Bana bešo. ku na swilo leswi hi endlelaka makhumbi. Go na le dilo tse e le gore di re agela mabota. Mo ni teka xa vunharhu E re a tšee sa boraro. ni ta tsutsuma ni hlayisa nkarhi. A tlo kitima a boloke nako. Hi na self righteousness. Go itukiša rena ka borena. Self righteousness. Go itukiša rena ka borena. Loko mi langutisa Luke chapter 18 verse number 12 Ge re ka from bala 9 from 9. Luke chapter 18 verse number 9. Yeah, ni ehla na yona. Le theo e le yona. Yesu u komba xifaniso Jesu o bontsha setshwantsho.
xa vanhu vambirhi sa batho ba babedi mulovisi na mufarisi lava va nga ya ku khongeleni molovisi le mofarisi ba le gore ne ba rapela lo un'wani wa ti-booster o mongwe wa ikgogomoša u vulavula hi ku ri yena wa titsona kambirhi hi vhiki wa bolela gore yena o itima dijo a bedi mo bekeng halleluya halleluja wa titsona kambirhi hi vhiki wa itima dijo a bedi ka mo bekeng wa humesa vukhume o ntsha karola lesome u le ku ti-boosteni o yena wa ikgogomoša yesu a kombisa xikombiso lexiyani ku lava ku komba ku ri ku na vanhu jesu na a re nefa setshwantsho se lava gore loko go na va le endla batho swa xikwembu va lava ku voniwa gore ba dia dilo tša modimo ba nyaka go bonwa amen amen mo ni mi byela ku ri e re ke le botseng taba gore this kingdom is very big mmušo o ke o mogolo I am too small and you are too small wena o monnyane le nna ke o to monnyane sponsor the kingdom of God gore wena o ka nyetsefatsa because silver and gold belongs to him ka gore silver le so loko wena i tlula i kahle hi mali e ge le gore wena o you are too small to sponsor the kingdom of God wena o monnyane gore xikwembu a xi pfumali nchumu modimo a tlhoke silo halleluja halleluja a swi zi swi vula ku ri wena a yi nyake gore o wa le wena humesa vukhume wa ntsha karola wena lesome u nyikela ngopfu wena o neela gagolo that is self-righteousness tseo ke tse le gore wena wa ihlwekiša ka bo wena hi minkarhi hinkwayo loko hi ta mahlweni ka xikwembu ka nako yohle ge re tla pela a hi modimo ti voneni ku ri na gebe leyi fanelaka hi yi fila ga re boneng gore go na le gepe re tshwanetse gore re e file it's a purpose of God for you ke lebaka la modimo gore to be wena in that ministry gore o be ministering it eo is not your plan yena a kgona go but it is God's plan a se to be in that gore ministry wena o be ministering eo ke hallelujah amen God has trusted you modimo o with tshepile that ministry ka ministry eo swi dinga ntsena matimba ya xikwembu di tlhoka fela matla a modimo swi dinga ntsena vukulukumba bya di xikwembu tlhoka fela bogolo ba modimo xikwembu xi endla hi tintswalo modimo a re die ka mosa point number 4 ni ya ku heteni mi nga chavi point ya bonne it's laziness ku utswafa a hi ngo laziness hinkwenu go tswafa vulolo go tswafa vanhu va lolowa ku khongela batho ba tswafa o rapela vanhu a va swi lavi ku khongela batho ba nyaka o rapela but that's why vanhu va la kuma swilo swi ri ready batho ke lebaka leo ba nyaka go kry-a dilo di lokile maxaka ya mina hi fanele hi khongela bana beso kwamele re tshwanetse yesu loyi hi n'wi landzela ka khongela yesu o re mo latela go a rapela a huma na madyambu ya ku khongeleni a tšwe thapama yo nkarhi rapela wun'wana a vuya na mpfuni mohlomongwe a boye a goseng ri ya ku khongeleni a ntse a rapela loko se a sungula ku vulavula ge a thoma o bolela loko a ta hela ko taniya na a tla a ndzi ta twa madimoni na makalakala dilo tswa madimoni a ntse a lla mo ni mi byela mhaka yin'wana ni nga tshama ni yi experience I don't know what was going on e re ke le botseng taba e nngwe sale ka e bona a tsebile gore na o dialang siku rin'wana ni ri ntirhweni kwala ni tirhaka kona le lengwe la matšatši a le mmerekong mo a hi bereka mhaka ya ku ri hina hi tirha hi vanhu ka gore bona ba bereka ka batho loko se kha hi tirha a ntse a bereka ku ri na papa un'wana a ri kusuhana na mina ma ni twa ne o na le ntate o mongwe na a le gaufi le loko a bona ri la tlhelo ka mina papa loyi mfundhisi chauke a le gaufi le yena ntate no o. vona a ku thuka a ntse a thuga loko a ku thukwa a tshoga se mi nhlamala a makala se ni n'wi vutisa ku swi lo yini a mmotšiša gore gao ntate o go dialang i ntate yo right mruti a nga lavi ku ni byela ku ri ku endlekala na a se yini nyake o bolela gore go dialang se a ghena a ni byela a ntse a mmotša a ku hey i nyikiwe ngopfu a re hi baba o neilwe gagolo timhaka leti nga la ka wena ti kulukumba ngopfu taba tse le gore di mo go wena ke tse kgolo gagolo a ni vuleli leswi ku booster a ke bolele taba tse gore ke di-booste na mi ni twe swi ni chavisa le yena a kwa di mo tšhoša kasi la ka mina ku na timhaka tin'wana ti kulukumba gore ga ka magarang gae go na le taba tse digolo ne le ka n'wina ku na swilo swi kulukumba le go lena go na le dilo tse ka n'wina ku na matimba lama mi nga ma go tiveki lena go na le maatla le gore a mara wa ma tseba kona kwala ka n'wina maatla a ona a ona ka n'wina ku na swilo leswi n'wina mi nga swi tiveki mo go lena swi go na lava ku le dilo tse le gore di activatiwa nyaka gore di swi lava ku activatiwa pfuxetiwa Di nyaka ku ri hi tsutsela. xikhongelo ka swi lava thapela ku pfuxetiwa Di nyaka ku hi tsutsela. ku titsona swakudya ku tima swi lava ku dijo pfuxetiwa Di nyaka ku hi tsutsela. ku gandzela ka o tumiša a swi kona leswikulukumba kwala ka n'wina go na le tse ngata tse digolo mo go lena mara swi lava mi di khongela nyaka thapelo swi ta humela a di rivaleni tlo tswelela pepeneneng
ni tala ku nyika xikombiso minkarhi yo tala ke rata o fa example loko ho teka xigubugubu lexa mati ga re ka tšea scoop se sa metsi ivi hi teka na cup re tšee le cup hi chela mati a khapini re tšhele metsi mo go cup hi experiment emfundisixawuti loko hi chele mati khapini re tšhetše metsi mo hi landza chukele re hi ku xile pulani xo sungula wa swi twa hi ku xile pulani xa vumbirhi wa swi twa spoon sa boraro hi ku xa vunharhu wa swi twa sa boraro hi ku xa re vumune wa swi twa tšhele sa bonne ivi hi nga dongi re se ka fuduwa hi swi tshikisa sweswiya re di tlwele di le bao ivi hi ku testana re ngo o teste ngo o leke hakanyingi swi nga tala ku ri chukela mi nga ri twi hangata le ka se ikwe sukiri ni right ne ni right. swi nga tala ku chukela mi nga ri twi go tletse gore sukiri mara loko hi ku dungani ge le ka fuduwa loko se hi ku ge dungani le ka fuluwa mi ta kota ku twa chukele ku ye chukele ri tele ngopfu le kwa gore sukiri ke ngata ne le vuton'wini bya mina na n'wina le bophelong ba ka there are things that needs to be stirred up go na le dilo tsa le there are things that need to be stirred up go na le dilo tsa you le can stir them up wena o ka di through fuluwa prayer prayer. you can stir them up ka di tebela through worship ka o you can tumisa stir them up o ka di mikisa through prayer and fasting ka thapelo ku le na swilo evuton'wini bya go na n'wina le dilo mo mi nga vi lolo n'wana U ska mhani twafa. u ta fa u nge se swi vona U ta fa, u leswi ta nga vona. kona vuton'wini bya wena telo ri yona a ri voni ku byela a ri go botsa ku ri matimba ma kona evuton'wini bya maka wena hona mo philong ba gago matimba ma kona evuton'wini bya wena maka hona mo philong ya ba ku gago endla ku ri business yi yima ya o ya di ya gore business matimba ma yena kona evuton'wini bya wena maka hona mo ya philong ku ba endla ku gago ri khampani yi yima ya o ya gore company matimba yena ma kona evuton'wini bya maka wena hona mo philong ba gago ku na matimba go na le matla vulolo byi endla ku ri hi nga voni matimba ya xikwembu go tswafa o di ya gore re se ka bona matla mo ku va hi nga ti nyiki nkarhi swi endla ku ri hi nga voni matimba ya xikwembu go se nimi na eyi papa lava va nitwa n'we ma nitwa n'wina ku hallelujah va hi nga khongeli swi nga endla ku ri hi nga voni matimba ya e di ya xikwembu gore re se ka kwa matla mo mara dimo loko hi ge khongela re ka rapela madimoni ma ta hi fila madimoni a tlo fila loko hi khongela ge re ka rapela madimoni ma ta rhurhumela madimoni a tlo loko hi tsutsumela khongela rapela lava vabyaka va ta ba horisiwa ba o lolang ba tlo fodiswa Jesus purpose purpose drive and holiness ge le gore e phušwa ke bohlweki makungu ya xikwembu eka wena diplan tsa modimo go wena ma ku positiona a kgona go boya tulong u va aka xiyimo o be mo seemong lexi nga ta vulavula swilo swi endleka se le gore o tlo bolela dilo di lexi nga ta profeta swilo swi o endleka profeta dilo di hayi ku phethana vulavula e mavunwa seng o bolela maaka hi karhele ku byeriwa mavunwa re lapiše ko kwa maaka hi lava ku twa vuprofeta lebyi nga ta vulavula swilo swi endleka re nyaka go kwa a hi boprofeta ngo hi mavoko hi bolela ngo dilo di ka phethana hina yes halleluja halleluja hi lava ku endla swilo swi re endleka nyaka go dira dilo di hi phethana lava ku ri siku rin'wana hi ta la ku nga chumayeriwi ku ganderiwa kunene ku woshipiwa kunene re nyaka gore hi khinsama lava vabyaka a ku mina se ni horile a nge se tlhandlekiwa mavoko ku yimbeleriwa kunene hi twa xikwembu xi fambafamba hi twa xikwembu xi ri kona hi twa matimba ma fambafamba Jesus ntsena loko hi nga vi na vulolo ku khongela kepha uma singatswafi xihundla xi le ku khongeleni imfihlakalo xihundla a xi le ku kufumeteni hi tata ncuma bazalwani va namuntlha va rhandza ngopfu swilo swa ku kufumeta a va lavi ku nghena evukon'weni bya xikwembu a va lavi ku twa xikwembu a va lavi ku axariwa hi abafuna molokwetsima ukuashara ngomoya engcwele va lava ku axara molokwetsima bafuna ukuashara umoya engcwele bona the Holy Spirit must usher us. umoya engcwele kwamele sahole Holy Spirit must usher umoya us. engcwele kwamele sambise Holy Spirit must take us umoya engcwele kwamele to sambise the Holy of the Holies. ebungcweleni bobungcwele Holy Spirit must take us. umoya engcwele kwamele Holy sambise Spirit must direct umoya us. engcwele kwamele Holy sahole Spirit must lead umoya us. engcwele kwamele sambise He leadeth me. He leadeth me. He leadeth me. For the days of my life, I shall
leadeth. leadeth me, He leadeth. leadeth me for Already. Jesus. all my life. I shall No dry. He leadeth. Leadeth me, He leadeth. leadeth me, He leadeth. leadeth me. He leadeth. Hallelujah. Hallelujah. Rakabasha takarabosheke. Jesus, thank you, Jesus. Rakabosheke tekerebe. Makatekerebeshia. Rakabosha takaraboshia. Rekerebebebebebe. Shakatakarabo. Rakababababababa. Shatakarara. Yeah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Rakababababa. Rakababababa. Shatakarabababa. Shatakarabababa. Rakababababa. Shatakarabababa. Holy Spirit is in this place. I don't know what is it. That is challenge. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lift your hands wherever you are. Rakabosha takarabosi kerere. Mandara rabose kete kerere yana. Rika sakata kayamba rabosia. Holy Spirit, we thank you. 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 Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Yes, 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 yes. Receive the power. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Minister in our lives. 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 Shakataka. Rakateke. Rakateke. Shakataka. Rakateke. Rakababababa. Shatakarabababo. Sheketeke. Listen. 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 Listen.
Listen, I'm not done with my message. But the Holy Spirit is busy now. The Holy Spirit is busy now. There is the anointing in this place. Anointing to break the yokes. Anointing to break the yokes. Anointing to break the yokes. Hari hansi ka ntoto maxaka ya mina. A ni swi tivi ku ncini lexi u karhataka vuton'wini bya wena. Matimba a kona mo loko wetsima u kona na. Wa famba mo loko wetsima. Wa famba mo loko wetsima. Ku dilivhara vanhu. Ku tshunxa vanhu. Matimba ma kona. Jesus. Hallelujah. There's power in this place. There's power in this place. Hallelujah. There's power in this place. Hallelujah. There's power in this place. Hallelujah.